เป็นอย่างไรนะครับเบื้องต้นคร่าวๆคือหลายๆคนในที่นี้เนี่ยก็คงจะมีความสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยนะครับว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานอย่างไรและสิ่งหนึ่งครับเมื่อเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ทางการเมืองมันหนีไม่พ้นครับที่จะมีกลุ่มอำนาจกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ในกองทัพนะครับมักจะมีบทบาทและมีบทบาทสำคัญที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาความเป็นมาอันยาวนานของประเทศไทยนะครับตั้งแต่ปี 2395 นะครับที่มีการตั้งกองทัพถาวรเกิดขึ้นและหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับก็มีการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะครับด้านการเมืองการปกครองขึ้นมาแต่ที่แน่ๆครับการดำเนินนั้นไม่ได้มีแค่พลเรือนที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีทางทหารนะครับมีทางกองทัพของประเทศไทยเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทเยอะมากเราจะเห็นได้จากการมีการรัฐประหารทั้งหมดกี่ครั้งด้วยกันครับพอจะทราบไหมเอ่ยลองนับดูสิเดี๋ยวรอดูเฉลยเรามีมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้งมากกว่า10เพราะฉะนั้นครับในส่วนของการดำเนินการทางการเมืองการปกครองของไทยที่โดยปกติเราก็จะให้ข้าราชการพลเรือนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการแต่ว่ามันมีอำนาจที่อาจจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรืออย่างไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาทับซ้อนการดำเนินการตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ครับเป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่มองถึงการเมืองการปกครองของไทยเป็นอย่างไรและมีบทบาทอย่างไรมองในเชิงของผู้ที่เป็นอยู่ภายนอกมองเข้ามาภายในนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรหรือว่ามีบทบาทหรือมีการดำเนินการอย่างไรนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากดร. Paul Wesley Chambers นะครับอาจารย์ประจำสถานประชาคมอาเซียนศึกษาคณะสังคมศาสตร์นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิธิเนื่องจำนงอาจารย์ประจำภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์ขออภัยครับอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะครับท่านก็จะมาเป็นวิทยากรในการที่จะพูดถึงหนังสือเรื่องนี้ครับขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับเชิญครับครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับจริงๆผมกับอาจารย์พอลก็ขึ้นมาอยู่ในเวทีอ่านเปิดโลกอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2นะครับถ้าจำได้นะครับก็ครั้งแรกก็คือหนังสือเรื่อง Beer in East Asia นะครับที่เพิ่งออกมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับและปีหน้านะครับก็คงจะมีครั้งหนึ่งนะครับเราสองคนคงจองเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ฝากท่านรองชัยพงศ์ท่านผู้ช่วยชัยพงศ์ไว้ด้วยนะครับจะเป็นหนังสือเล่มใหม่ที่เราจะพิมพ์กับ Knowledge นะครับแต่วันนี้นะครับเป็นเวทีของอาจารย์พอลแต่เพียงผู้เดียวนะครับหนังสือที่เราจะพูดถึงวันนี้ต้องเกริ่นนำก่อนนะครับว่าตัวเล่มยังมาไม่ถึงนะครับตัวเล่มจะพิมพ์ออกมาอยู่ในบรรณพิภพวันศุกร์นี้นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่สำนักพิมพ์ ISEAS ของสิงคโปร์นะครับเพิ่งออกใบประชาสัมพันธ์เพื่อ pre-order หนังสือเล่มนี้เป็นวันแรกนะครับก็บังเอิญตรงกับวันนี้ที่เราจะมี book launch พอดีนะครับแล้วตัวเล่มจะมาถึงมน.นครน่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับส่งไปรษณีย์จากสิงคโปร์วันศุกร์นะครับก็น่าจะถึงมน.นครประมาณอีกศุกร์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจจะ pre-order นะครับสามารถไปเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักพิมพ์ ISEAS ได้เลยนะครับทีนี้ผมขอเกริ่นนำคร่าวๆอย่างนี้นะครับว่าเส้นทางการเดินทางของหนังสือเล่มนี้เนี่ยของอาจารย์พอลเนี่ยนะครับถ้าผมจะนับหนังสือเล่มแรกที่อาจารย์พอลตีพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องทหารก็ต้องบอกว่าเป็นระยะเวลา11 ปีพอดีนะครับหนังสือเล่มแรกที่อาจารย์พอลตีพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องทหารนะครับเล่มนี้ฮะผมไม่แน่ใจอันไหนก่อนนะครับเพราะว่าปีที่พิมพ์ก็คือปีเดียวกันคือ2013นะครับอันนี้เนี่ย Night of the Realm นะครับ Thailand's Military and Police Then and Now อาจารย์พอลเป็นเอดิเตอร์นะครับใหญ่มากนะครับและหนังสือที่กำลังจะออกมาที่พวกคุณจะจับต้องกันได้เมื่อสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็ใหญ่ประมาณเดียวกันนะครับก็คือประมาณ 700-800 หน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่2นะครับตีพิมพ์2013เหมือนกันนะครับ Democratization and Civilian Control in Asia นะครับอันนี้อาจารย์พอลก็ตีพิมพ์คู่กับ
ออเรลครัวซองนะครับเดวิดคูนแล้วก็ฟิลิปโรเลนส์นะครับเข้าใจว่าอันนั้นเป็นช่วงเวลาที่อาจารย์พอไปทำวิจัยที่ไฮเดลเบิร์กที่เยอรมันนะครับแล้วออกมาเป็นเล่มนี้นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับในช่วง10 ปีที่ผ่านมาอาจารย์พอมีผลงานเกี่ยวกับเรื่องทหารและการเมืองไทยจำนวนมากไม่อยากจะนับชิ้นนะครับน่าจะมากกว่าน่าจะประมาณ30ขึ้นไปนะครับแต่ผมอยากจะเมนชั่นเล่มที่สำคัญเล่มหนึ่งนะครับที่ทุกท่านน่าจะเคยผ่านตามมาแล้วนะครับและตีพิมพ์4 ปีหลังจาก2 เล่มนี้ก็คือเล่มนี้นะฮะกากีแคปิตอลนะครับเล่มนี้ก็จะพูดเรื่องเศรษฐศาสตร์การเมืองของกองทัพนะครับในเซาท์อีสต์เอเชียนะครับเพราะฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่าการเดินทางทางวิชาการของอาจารย์พอลเนี่ยนะครับในเรื่องกองทัพเนี่ยเล่มนี้นี่ก็อาจจะเรียกว่าเป็นเล่มที่4นะครับเป็นเล่มที่4ที่มีชื่ออาจารย์พอลอยู่บนหน้าปกนะครับและผมคิดว่าน่าจะเป็นเล่มที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าอาจารย์พอลเขียนคนเดียวนะครับแล้วก็อัดเข้าไปประมาณ700 กว่าหน้าจริงๆต้นฉบับจริงๆนะฮะมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าตัดทอนออกไปนะครับเพื่อไม่ให้สำนักพิมพ์จะลำบากใจมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์พอเป็นผู้จัดได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการอาหารอย่างแท้จริงนะครับการอาหารนำการเมืองไทยอย่างแท้จริงนะครับมีผลงานอย่างน้อยมา4 เล่มแล้วนะครับทีนี้งานในวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ผมเกริ่นนำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ผมจะมอบเวทีให้อาจารย์พอลนะครับก็จะพูดไปประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับและเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกคุณนะครับผมจะทำหน้าที่สรุปนะครับทุกๆประมาณ15 หรือ 20 นาทีที่อาจารย์พอลพูดนะครับผมจะสรุปแบบคร่าวๆนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเสร็จประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผมจะเปิดเวทีให้กับทุกท่านนะครับทั้งออนไซต์แล้วก็ออนไลน์นะครับในการได้พูดคุยหรือซักถามอาจารย์พอลนะครับโอเคนะครับโอเค Paul yeah please go ahead maybe you can use this one Yes, this is a better one. Thank you. ขอบคุณมากครับอาจารย์นิติ Thank you for your very kind and generous words. Thank you for the introduction. Thank you for the introductions. And I just want to say ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาฟังผมวันนี้นะครับ So I think I will speak in English because it's faster and maybe Niti can summarize. This is a history of the Thai military. Okay? It's not a book about the organization of the Thai military. So it's specific to history. It's lots and lots of detail. อาจจะมีละเอียดมากเกินไป เรารับง่ายได้ but I call it Praetorian Kingdom for certain reasons. Okay? And the book was written because I think a lot of emphasis in Thailand's politics is placed on the king and on political parties and on maybe NGOs. And that's good. It should be. In the past, many writers wrote about military in Thailand. So I think I'm just trying to update writings on the military that used to exist. Basically, my point is the military matters. Okay? And we can see that it's mattered because of the 14 coups. When I say coup, I'm talking about an overt, in the streets, military takeover. Okay? Now, if you read my title, you might say, wow, this is the history of the ascendancy of the Thai military.
Am I saying that the military is the most powerful? No. Okay, I'm not saying that today. Today, no. But I think you can say that certainly in the past. And so when you are talking about the military in Thailand, it has to do with balance. Balance with monarchy. Okay? In before 1932, yes, obviously the monarchy was the top. After 1932, the military became the top. I would say that since 1980, the monarchy is at top. Okay? But it's still a partnership. And you can argue that monarchy and military have a partnership of power today with the military as the junior partner. That's an argument that I make. Okay? So just look at the introduction. Praetorianism. That's in the introduction. What do I mean by Praetorianism? Basically, I'm talking about ancient Rome. Roman times, there was a Praetorian Guard. A Praetorian Guard that protected the Roman emperor. But sometimes that Roman Praetorian Guard would dominate the emperor. Okay? And there came to exist a term in the 1960s called Praetorianism, defined here, as you can see, as one in which the military tends to intervene and potentially could dominate the political system. Okay? And actually, authors like Perlmutter, they talked a lot about how there were countries where the military had lots of power, like in Nigeria, like in Turkey, like in Egypt. Okay? And referring to these states as Praetorian states. But Thailand's a different kind of country. Thailand is a country that also has a powerful king. So I decided to call this Praetorian Kingdom. Okay? Who's the most powerful? King or the Praetorian, meaning the military? Well, that's depending on the time in history. All right? In a Praetorian kingdom, the palace often endorses military intervention. And such militaries become monarchized militaries, a term that Dr. Napisa Waitungkiat and I came up with in 2016. What is the military? Basically, I'm talking about a 24-hour, 7-day-a-week security force. In Thailand, that came to exist in Siam in 1852. After that, the palace came to rely on the armed forces to safeguard and consolidate the Siamese kingdom. Origins. Well, early security forces were under direct monarchical control. There were some noble families, like the Bunag family, that had power over the military. Princes with little military experience led the military modernization under King Rama V. There were advisors, individuals from Italy, from Britain, from the United States, okay, and other places, which helped to train and create the modern military as it exists today. But the point is that it started as it exists today in 1852. Okay? And so it's rather a recent force. What about the history of coups? Well, I mean, if you want to really define coup broadly, you could say that every time a certain king fell from power in ancient times, that could be a coup. But I like to draw attention to the period beginning in 1911. There was a coup attempt in terms of palace intrigue.
1912, the more famous coup attempt. Basically, there was a plan that never came into action to overthrow Rama VI. Okay, this came right after the overthrow of the Manchu dynasty in China. You know, many soldiers and bureaucrats wanted some changes. During World War I, there was a famous, or not so famous, 1917 coup attempt, which was financed by Germany to try to place Prince Nakhon Sawan on the throne. But, of course, history seems to start here in 1932 with the Patiwat. Okay. Was it really a Patiwat? I think a lot of people are in a controversy because if you look at exactly what happened, it was a coup with some civilians involved. And what happened after June 24th, 1932 was the creation of a bureaucratic polity. Okay? Bureaucrats and a few civilians came to the fore. Okay? What happened to monarchy? Yes, monarchy went down. And so this event helped to bring the military to the top of Thai society. And if you look at the budget of the military at this time, after 1932, it really soars. Okay, it really grows. Okay, and the number of military sitting in the unicameral legislature really soars. Okay, so it is a time of immense military power. Okay, now here we are. There's an ascendancy that I'm talking about. Military ascendancy. Monarchy was down at that period, but it wasn't out. So in one of my chapters, I referred to the initial Caesars. Okay, the two powerful military figures. Okay, the first, Payapahon, and after him, Plag Pibun Songkram. Okay, and I mean, I want to point out that both of them became elected prime ministers. Okay, they did try to use constitutionalism to create a system of extremely limited elections. I don't even want to call it democracy, but it was the sort of elections that existed. Both of them came out of the military. Okay, and I think we need to give Prayapahon credit for leading Thailand out of what was absolute monarchy. Plag Pibun Songkram, he was elected. I know there's a controversy as to whether he was a dictator or not. My view on it, at least in this book, is that he was an elected yet autocratic prime minister. Okay. And in fact, a lot of writings about Pibun make him look like a really bad dictator, which he had some parts there, not so good. However, in the end, in 1944, he did fall from power in a rather constitutional way. Okay, he was forced from power by the legislature, and you had another prime minister
come in. Okay, so he's rather enigmatic. So in my book, I talk a lot in detail about it. I won't bother you with the extreme detail right now. Otherwise, it's too much. Anyway, so during this period, you see the events. 1933, the Blue Army Rebellion. Okay? The attempts by the Royalists to come back. And what I like to talk about in this book is sort of you see, who is it that put this rebellion down? Okay, well, it was a group of soldiers which was led by P. Boone. And who were some of P. Boone's lieutenants on down? Well, there was a military man named Sarit Tanarat. And under him, a man named Tanom Kitikachon. And working under this person, Prapat Jarusatian. Okay? And Gritsivara. So you can see the hierarchy of that time continued later as military strongmen in Thailand. Okay? And it's interesting. One of the right-hand men of this Blue Army Rebellion was shot to death in 1933 by Prapat Jarusatian. So that's where Prapat's image really begins in 1933. Okay, so 1934, we see Plag P. Boone Songkram become the defense minister, abdication of Rama VII. P. Boone becomes elected prime minister in 1938. And 41 to 44, Thailand, is allied with the Axis powers. During the 1930s, I think we can see that the Udomgan of the Gongtap is really being influenced by fascist organization, fascist countries like Japan, like Germany, like Italy. And, there was already a sort of a domestic fascist orientation in the Gongtap. And so it really reinforced this ideology so that the military maintained and retained an extreme right-wing vision. And yet, Thailand had a wonderful chance. Okay. At the end of World War II, elected civilians came to power. And what I think is very important about this 3-year period is that, number one, monarchy was still weak in 1944 and 45. And at the same time, the military was weak. At the very same time. And that means that the two authoritarian institutions in Thailand were simultaneously weak, which could have allowed for a democratic spring, we might say, to exist, right? And Priti Panomyong, I think, was that person who could have done that. Unfortunately, the Cold War intervened. My country intervened. And there was a coup against this civilian period. A coup in November of 1947, which you'll see in my book was aided and abetted by United States agents. A fellow named Willis Byrd gave weapons to the people who launched that coup. And
The question might be why? Well, Willis Byrd was a member of the OSS, Office of Strategic Services, pre-CIA. His good friend was Jim Thompson. Have you heard of Jim Thompson Silk? If you go to the Jim Thompson house in Bangkok. Jim Thompson and Willis Byrd had been good friends. Both worked together in the OSS. However, Willis Byrd believed that Preety was a communist. And Jim Thompson was a friend of Preety Panomyong. And so they became enemies after World War II. But Willis Byrd was an integral factor to the success of the coup of 1947. There he is, behind me. That's Willis Byrd. Okay. Oh, I'm sorry. This is General Adun, who was the army commander in 1947. So when the coup happened, he didn't do anything to stop it. He kind of drove around and let it happen. And so who was the coup leader? Pin Chunavan, father of Chachai Chunavan. So what happens is we establish a tetrarchy. A tetrarchy is a rule of 4. So I get this out of Roman history again. Emperor Constantine started a tetrarchy. Okay? Well, at least in the beginning it seemed like a tetrarchy. So Pin, who was more interested in economics, he was the army commander, but he had his son-in-law, Pao Sianon, who was in charge of the police. Okay? And Pibun was brought back as a prime minister. What's interesting is that one coup that some people forget is the coup of April 1948, in which Kuang Apaiwong was basically forced out of office at gunpoint. Okay? And that's how Pibun got back in. When Pin Chunavan retires as Army Commander in 1954, we have the up-and-coming, very important person, General Sarit Tanarat. And he had been, crucial to the Thai military as a commander from the beginning. 1933, 1947, 1951, he made sure there was a coup attempt was not successful. Okay. Unlike Pin, I would say that Sarit was a much more able commander. Okay. And so, under Sarit, the military continued to grow in power. And then, let's see. Yeah, so this is my point was that Pibun instigated this coup against Kuang Apaiwong in 1948. Okay. So during the 1950s, William Donovan, who was who became the CIA director earlier, after being CIA director, he was the ambassador to Thailand. Well, that's kind of an indicator, isn't it? And he was really working with Pao Sianon to build up the police as a very loyal arm of the United States military. In fact, the Border Patrol Police was created through the CIA in 1951. Now, Donovan brought in a man named Purifoy, who's right here,
who had just succeeded. He had been the ambassador to Guatemala in overthrowing the government of Guatemala, and right after that, came to Thailand, working with Donovan. Okay? But you see, people like Surit, they knew who Purifoy was. They could see that Purifoy was working with the enemy. I don't know what happened, but in 1955, Purifoy died in a car wreck in Thailand. Some people say that he was assassinated. Okay. Yeah, sure. Okay, let me stand up if I can. Well, I can stand up. Okay. Okay. So this is William Donovan here. Okay. He had been the head of OSS during World War II. Then he became one of the first heads of the CIA. And after that, come to Thailand. Okay. He wasn't retired. Okay. Now this is Purifoy right here driving his car with his son. Both of them were killed. And he had succeeded, Purifoy, in overthrowing the government of Guatemala in 1954. Then he was sent to Thailand. Okay, why? We'll see about that in a few minutes. Okay. After Purifoy's death, this man, Waldo Bishop, came to be the ambassador to Thailand. And Bishop, his attempt was to try to make good relations with Prime Minister P. Boon Songkhram. And he tried. But what happened was the United States CIA began to not trust P. Boon Songkhram, began to see that maybe he was working with China, Beijing, sending secret missions to China. Okay, and so what happened was, in 1957, the DIA, Defense Intelligence Agency, was working directly with the Thai Army and gave the green light for a military coup in Thailand in 1957. What do I mean by green light? Acquiescence. Say, okay, you want a coup? We're not going to stand in your way. Surit, by that time, had so much power that he was able to take over the country. And in fact, in 1958, ended Thai democracy altogether and was in power in direct rule. Okay, here he is with Robert Kennedy. Yes, I'm sorry. So, I use some interesting words in here. Stratocracy. A stratocracy is rule by one man. Okay? Rule by one person. Whereas in the 1950s, it was a tetrarchy, ruled by four. Okay? Meaning Pin, Pao, Surit, and P. Boon. Okay? Now, the only difference is there's different numbers of military leaders, but still the military dominates during these periods. 57 to 63. And under Surit, United States military came to be stationed in Thailand. By 1970, there were up to 100,000 U.S. soldiers in Thailand. Okay. Surit is the one that let it start. And in return, the United States gave all kinds of military assistance to Surit. Thailand became very, very close to the United States. But Surit had a problem. He was a heavy drinker.
and he got cirrhosis of the liver and he died. Okay? Now here is some interesting intrigue then. Sarit had wanted General Grit Sivara to succeed him in power. That is shown, evidenced by documents that I looked at. But the deputy prime minister at the time, Tanom Kittigajon, appointed his brother-in-law, Prapat Jarusatian, to be the army commander. And the two of them were able to push Grit Sivara back, and Grit became the deputy army commander for the next 9 years. 9 years as deputy army commander. Meanwhile, Tanom and Prapat established a diarchy. A diarchy is ruled by two. Okay? So we're moving now from stratocracy to diarchy. All right? The man in the middle, he died recently, is Narong Kittigajon. Okay? Who might be seen as was one of the three tyrants in 1973, but he didn't have as much power as Tanom or Prapat, okay? Obviously. Now, was there any change in foreign policy during this period? No. Tanom and Prapat maintained a very close, tight-knit relationship with the United States. And U.S. troops increasingly poured in. What came about was something called the Thaksin Plan. The Thaksin Plan. And that was a plan born between the Royal Thai Army and the U.S. Army to, if worse come to worse, Thai and U.S. militaries would overrun northern Laos, and from northern Laos invade northern Vietnam, North Vietnam. Okay? This was a plan that the U.S. Congress never saw. And so it almost became a huge issue in the United States in the early 1970s, the Thaksin Plan. So you can see Thailand becoming Battleship America, between 50 and 100,000 U.S. troops stationed in Thailand in 1970, 7 U.S. military bases. When I say military bases, United States was actually stationed inside of Thai military bases. Okay? Over 1.1 billion U.S. dollars poured into Thailand. And in the 1960s, 1.1 billion is a lot more money than today. U.S. AID, who we like for their money, they poured money into creating universities like Chiang Mai University, created in 1964, and several others. But idea was to kind of educate and maybe propaganda in some ways. Oops. What's going on here? Hold on. Oops, okay. October 14th, 1973. So what my book argues is that there needs to be a reevaluation of what happened on this day. Okay? Certainly there is a mythology that the monarch saved democracy. That's one point of view. Okay, that he came in and ended the evil dictator's rule. Another point of view states that this was sort of a people's revolution of sorts. Some sort of students came and they were so happy and powerful that they could put down
to Naumann Propat's dictatorship. Okay. But there is a third point of view, and it's not a right-wing point of view, and it's not a left-wing point of view. It's just another point of view, and I think it needs more research. And that is that some of the events of October 14th are kind of fuzzy. And there were certainly many actors involved. So, for example, here we have on the left General Grit Sivada. And so in September of 1973, Grit became the army commander. Okay? And Grit was, as army commander, when the demonstrations were happening, Grit was reluctant to put the demonstrations down. However, his forces did attack students at first. Okay? But when the students kept protesting, Grit refused to go against the students a second time. This he did before the king came on television. Okay? So that is an indicator that maybe Grit was more of a change agent than the king. But Grit was not alone. There were several other people involved. And one of them is to the right, Colonel Witun Yasawat. Witun Yasawat, whose CIA code name is Dab, Angel. He was the leader of he was the leader of Thai CIA forces in Laos for 10 years. He came back to Thailand on October 12th, 1973, with several of his ragtag soldiers from Laos. Okay. And according to him, and according to some others, some of them were present on October 14th and shooting into the crowd and shooting at soldiers. And after he did this, he later, under the new government, he became the deputy police chief of Thailand without any police experience. Coming with Witun Yasawat was his CIA handler, a man named Hugh Tovar, who died recently at the age of 90. Hugh Tovar had been one of the leaders of the CIA in Laos. Previously to this, he was the station chief of the CIA in Indonesia. He is the one accused of putting together a list of people for the Indonesian army to kill. Okay, so certainly he believed in anti-communism. Finally, the reason I place Henry Kissinger's face up here is because, can you see? Loop TC, Chinese Henry Kissinger. Is because, in August of 1973, the Singaporean Prime Minister visited Washington, and Henry Kissinger told him, "Don't worry about Thailand. I know there's demonstrations. Things will change in October. Don't worry about it at all." What does that mean? It deserves more research. I don't think we can say simply that it was the king's mythological ways that changed things, or that it was simply people's uprising. Okay? I think we need to look more carefully, maybe through the Freedom of Information Act, to see if there's anything more.
Meanwhile, the period 1973 to 76 is very interesting. Grit Sivara was Army commander from 1973 until his retirement in October of 1975. But he remained very powerful even after his retirement. During the time he was Army commander, he refused to allow a coup. Even though there were many soldiers who wanted a coup. He said, nope, no coup. No, no coup. To the point, some people, some newspapers that I looked at, some government documents I looked at were saying, well, you know what? Grit is sort of like Charles de Gaulle, which is like Chavolit Yong Chayut, meaning he might be a general who wants to retire and play politics himself. Okay? He might be talking about, we need to help our young people. That's what he was saying. Don't shoot at the young, he was popular. And if he retired and became a politician, maybe the better for him. Lo and behold, he dies in a very strange way. Okay? You know the term Khao Niao Mamuang. Where does that come from? Okay. So, eventually, when Saini Pramod became prime minister on April 3rd, 1976, Grit was chosen to be the defense minister. And Grit was someone who did not want coups, and he was powerful enough to prevent them. Well, we don't know, but for some reason, he had to go to the hospital all of a sudden, and he died. Okay, all we know, he said before he died that he was on a golf course, and he had just had some Khao Niao Mamuang. Okay, I'm not sure, but his death created chaos, a political vacuum. After that, there were many generals looking to coup. And coupism swept Thailand. Okay? So the argument that can be made is that if Grit had not died, this might not have happened. Well, someone wanted him to die, or maybe it was just coincidence he died. Okay, well, one of those two things could be. But here's what we do know. In February of 1976, there were two plans that began in terms of a coup. Number one is that the Thailand's Navy commander was called to the palace, and the then number one traditional institution wanted some plans for maybe a coup. Okay? I don't know which came first, but for sure, and I've looked at the records, on February 4th, the White House and the Central Intelligence Agency decided that there might need to be a coup in Thailand. According to the CIA director, George Bush, he said, look, the problem was this. Both the Git Sangkhom, Pak Git Sangkhom, and Pak Prachatipat, they're both talking about entering into a dialogue with North Vietnam. And that's a no-no. You cannot do that. But Pak Chat Thai, Baman Adireksan, and Chacha Chunavan, they are acceptable to Washington. So they said, look, if Chat Thai does not win, what are we going to do? This is a quote. First, support elections. And second, support a coup. In the event of a military takeover, the resultant government would be sympathetic to U.S. interests, unquote. Okay?
And in fact, this is a direct quote from Henry Kissinger. July 28, 1976, Kissinger has been pressuring for a coup in Thailand. Okay, it's hard to find anything about this since FOIA, Freedom of Information Act, has kept it down. I got this off of WikiLeaks. Here he says, quote, where has power gravitated in the military since the death of General Grit and the reassignment of Brahman Eriksson? Is there substance to reports that the Thai military have taken specific action designed to sabotage the Ministry of Foreign Affairs' efforts to reach a rapprochement with Indochina countries? What extent has the completion of the U.S. military withdrawal and recent insurgent attacks tended to unite the Thai military in opposition to the policies of the civilian government? And finally, to what extent are the Thai military or elements within the Thai military capable of mounting a coup? Okay, he sent this to the U.S. Embassy in Thailand and several other cables like this. Obviously, the United States was looking for a coup. I don't think there needs to be any more evidence of that. At least this government, the Ford government, was. And so a coup did happen. What am I implying? At least in my book, I'm implying that the United States endorsed what happened on October 6, 1976. Okay? And in fact, who is it that attacked the students? Who is it? The Border Patrol Police, but also the Nawapon, Katindang. All of these were trained by the CIA. One of their trainers is still alive. One of their senior trainers is still alive. His name is Sayud Kurdpon. Okay? Now, of course, continuing on, the palace attempted coup. So here, as we all know, Thanin Krawitchian was prime minister for a year. And the military at this time was still rather powerful. My point here was that the palace attempted to come to dominate through Thanin Krawitchian. Okay, but it was unacceptable. And one reason it was unacceptable again was the United States. The United States did not like the human rights violations under Thanin Krawitchian. And so, one day in early 1977, United States officials arrived in Don Mueang Airport and met at Erawan Hotel with General Krieng Sak Chomanan and said there must be a coup. And I've got the evidence of that. And they said, well, are you going to be upset? I mean, look, Thanin just executed a man for staging a coup. They said, just try the coup. And the coup did happen. And as a result, we have Krieng Sak Chomanan as the prime minister. And for 3 years, Krieng Sak served as prime minister, and at least in my book, I give him pretty good marks because even though he is military, he did start some constitutional changes that placed Thailand on the path towards more pluralism, okay? But remember, this was the period of Jimmy Carter as president, and there were some problems with Krieng Sak. First of all, Krieng Sak's government was supporting the Khmer Rouge in its fight against the Vietnamese occupation of Cambodia. Also, Krieng Sak, he had somehow been involved in some narcotics on the Thai-Myanmar border. There were also some CIA involved in narcotics on the Thai-Myanmar border. Be that as it may, eventually, the agent of the United States government met with Sit Sawat Sila, who was close to Prim Tinasulanone,
said, look, we would actually prefer if Army Commander General Prem was Prime Minister. Okay? And, you have to wonder, why did the United States meet with Sid Sawit Sila? And the answer is that Sid Sawit Sila, two of his sisters were married to CIA agents. One of them was Willis Byrd, okay, who I mentioned earlier. The other was Bill Lair, who was the head of the CIA operation in Laos. So Sid was always really close to the United States. And indeed, there was a change in government. On February 29th, 1980, I'm not trying to say that the United States has determined Thai governments, but it did influence in some way some of the changes. I also, in my book, write about the fact that King, who I won't mention at that time, did not like Krieng Sak, okay? Did not like Krieng Sak at all. So it was not hard for Jimmy Carter's government and the king to come to a consensus against Krieng Sak and put in place Prem Tinasulanon. It was not a military coup, but it was the legislature that voted in Prem. And on the day that Krieng Sak lost his office, he reportedly blamed the U.S. for his fall from power. So, once Prem is in power, we have a period of time in which monarchy becomes more important than military. Okay? Because you could argue that ever since Krieng Sak's coup, the monarchy had been growing in power. And so when Prem came to power as army commander and then prime minister, things changed. What exactly changed? Well, there was a coup attempt, okay, in 1981, a coup attempt in 1981, and that coup attempt was unsuccessful. The royal family went to Nakhon Ratchasima, okay, with Prem. Okay. Meanwhile, the rebel soldiers took over Bangkok. Okay. What's important about this coup, and there were many coup attempts, is that the coup was unsuccessful because the king would not endorse the coup. He would not endorse the coup of 1981. Okay. What's come to light, though, that I talk about a little bit, is the fact that some members in the traditional institution did support the coup. What I'm saying is that some members of the immediate family of this traditional institution did support the coup. I won't tell you who. Otherwise I'll get in trouble. But it means that there was a lot of instability in the 1980s because of this. And this same schism in the traditional institution occurred again in a coup attempt in 1985. Okay. There were attempts to assassinate Prem. There were attempts to assassinate Prem. By who? Well, the Chachai government in the late 80s tried to investigate who. And they were stopped from the investigations from way up high. Who was that? Okay, we can only guess. But Prem, of course, I mean,
this is not just a history of Thailand. I'm trying to keep this in the military. In terms of the military, right? Under Prim's faction came to dominate. Yes. Under Prim, his military faction came to dominate the military. For 8 years, he was in power. But there were other factions that were important. There was the faction called the Young Turks faction. There was the faction called the Democratic Soldiers faction. That was the faction of Chavalit Yong Chayut. And finally, there was Chulachom Klao, Runha faction, class 5. These were the three powerful factions. There was also a fourth important person, very high-level person during this period, and this was Atid Gamlang Ek. Okay, so there were many different factions going around, and the most important thing that really Prim could do was balance the factions of the military. And he was a good balancer. At the same time that he was balancing, he got closer and closer and closer to the traditional institution to stay in power, right? Okay. And so, because he was getting closer to the traditional institution, the military grew closer to the traditional institution. And so you see under Prim a situation where the traditional institution is the dominant player in a partnership of power. The military is the less important. And this, you could argue, is what we take away from the 1980s. Okay? Balancing and closer to the traditional institution. Okay. And thus, when Prim steps down from power and from office in 1988, Thailand is left with a civilian government. I hope you like my photographs. There's 3 happy people there. Okay. Eventually, though, we know that Prime Minister Chachai Chunavan, okay, he was part of the Soy Ratchakru faction, like his father Pin Chunavan, was overthrown by one of the factions under Prim, class 5 faction, okay, most conservative faction, okay, and staying in power for 1 year, this trio, it's rumored, there's a rumor, that actually they were going to place Chavalit Yong Chayut in office as the head of government. This is what Wasanan Anuam has stated, because she interviewed Suchinda. And that might be true. But unfortunately, Suchinda became the prime minister. And of course, we know what happened, the Black May incident. The Black May incident, 1992, tainted and tarnished the image of the Thai military. Very much tainted and tarnished the image. Why? Because, first of all, a lot of people died. And secondly, it was on international TV. Okay, because people could see what was happening. I remember myself, I wasn't even interested in Thailand at that time, and I was, oh my gosh, what's happening? Okay, so this image, this tainted image, forced the military in some ways back. At the same time, the traditional institution was not happy. And we know what happened. The king forced Suchinda to resign. Okay, so that was the end of the military. And there created political space which allowed
for what some people like to call democracy. Democracy of some kind. Okay. Was the military gone? No. Well, who was in power then, this time? I remember back in 1992, I was reading a story. They said, oh, Thailand ไม่มีปัญหากับทหารแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว เป็นประชาธิปไตย เป็นประชาธิปไตย ในอนาคตไม่มีปัญหา And then I thought, actually, it was at that point, I was going into the หน่วยสันติภาพ ผมเป็นอาสาสมัครหน่วยสันติภาพใช่ไหมสมัยก่อน in 2536 ผมเป็นand เขาโอเคคุณจะเลือกไปประเทศไหนผมว่าอยากจะไปประเทศที่เป็นประชาธิปไตยประเทศไทย ผมไปประเทศไทย I was like okay ชวนลีกไป yeah okay that's so what I didn't know ที่ผมไม่ได้รู้ว่า Thailand เป็น guided democracy okay I think we เรียกว่าเป็น guided democracy ทำไมเพราะว่าโอเคมีสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่ามีการเลือกตั้งที่จะเลือกพรรคการเมืองที่จะเลือก I don't know นายก but who really has power ใครมีอำนาจจริงๆ well we know that yes traditional institution but ถ้าเราอยากจะคุยกันเกี่ยวกับทหารเราอาจจะพูดว่าโอเคพริมเกษียณแล้วแต่ว่า ยังมีอิทธิพลเป็นทหารเกษียณแล้วยังมีอิทธิพล มีอีกคนหนึ่งด้วยที่มีอิทธิพลว่าชาวลิตยงชัยยุทธที่เกษียณแล้ว so อันนี้เป็นยุคทหารมีอิทธิพลที่เกษียณแล้ว okay it's a guided democracy ใช่ไหมครับไม่รู้จะพูดยังไง guided democracy แต่ว่าเป็นประชาธิปไตยที่อิทธิพลมืดกำลังกดดัน something like this ใช่ไหม and there it is the guided democracy under Prim ชวนวันปานหานชาวลิต and ชวนสองใครมีอิทธิพล okay well actually อันนี้มีอิทธิพล but Prim is a good how do you say between man okay and so ช่วงนี้ทหารมีอิทธิพลไม่ตรง okay yeah but then Thaksin came along Thaksin ma okay so in a way เรายังอยู่สถานการณ์ Thaksin จนถึงสมัยใหม่ Thaksin he himself isเป็นตำรวจที่Colonel Thaksin ใช่ไหม and so you can argue Thaksin helped to increase the power of the ตำรวจ okay ช่วงรัฐบาล Thaksin ตำรวจมีอิทธิพล they called pro Thaksin okay and of course we know that Thaksin มีญาติชื่อชัยสิทธิ์ชินวัตร and เขามีญาติอีกคน or I think his brother อุทัยชินวัตรมีหลายคนใช่ไหมเพราะฉะนั้น Thaksin กลายมี faction in the กองทัพ and ตำรวจด้วย now some people in the military were not happy ไม่มีความสุขมีบางคนในกองทัพไม่มีความสุขเขาอาจจะกลัว Thaksin okay and so
especially, Chaisit Chinawat, Glyben Gongtop in 2004. Okay, I'm sorry, 2003. 2003, that's Songpan Haroi Sisip Hok. Songpan Haroi Sisip Hok, Chaisit Glyben Pabatabal. Bad year. Bad year. What happened in Songpan Haroi Sisip Jed in Pak Dai? Bad year, okay. And so it was easy for the military to say, hey, it happened on Chinawat's watch. Okay. Sing ti gud kun nai Pak Dai, gud kun chuang Chaisit Chinawat, Thaksin Chinawat. Okay? So you see the Ganmun inside the Gong Top. Okay. And of course, the next army commander was a man named Prawit Wongsawan. Prawit Wongsawan bin cry. Prawit Wongsawan in 25-24, Songha Yisipsi, Prawit Wongsawan, he was a supporter of the coup attempt of 1981. Okay, he supported it. He also supported the coup attempt of 1985. And for his troubles, he was forced out of the Queen's Tiger Guard and sent to the Thai-Cambodian border as a punishment, along with his jeep driver Tirachai Nakwanit. Okay. So, bad boy. He did some bad things. But when Thaksin came along, Thaksin Glypen Nayok Ratamontri, Prawit Gamlang, begging to Thaksin, please let me be army commander. Okay. At the same time, Prawit was a consensus candidate between Prim and Thaksin. Even though Prawit was close to Pochaman, even though Prawit was close to Sudarat, still a consensus candidate because the option might be somebody else very pro-Thaksin. And besides, Prawit Kasian Ignung Bi, Songban Haroi Sisipad, Kasian. Okay. And who else was Prawit? Prawit, Run Dilgan, of many other people like Sonti Bunyarlataglen. Okay? So after the retirement of Prawit, Sonti Glyben Pabatabal. Okay. The first Muslim Pabatabal, and I think the only one in Thailand's history. Okay. And of course, we know there's the coup against Thaksin. And Suriyut Chulanon becomes the prime minister coming out of the Privy Council. But Suriyut is so close to Prim that we see that Prim is the eventual winner in this game. And there it was. I love that picture. I love that picture. And it looks exactly like it is. The military is under the traditional institution. That's exactly what it is. I've never seen a better picture like this. Okay. That's the coup of 2006. I remember on the television. I was trying to watch my show and no. Oops, a second here. Things changed. Military junta, 2006 to 2008.
Okay. So I count that this is number 13 military coup in my list of coups. And here we go again. Here we go again. And we have the new, the new threesome. Okay, the Three Musketeers coming in. Prawit Wongsawan. By the way, อันนี้เป็นรูปเก่าของประวิตรแน่นอนใช่ไหม and after 2007 Anupong Palchenda กลายเป็นพบตบ Anupong, Prawit, and Prayut were part of the faction called the Budapha Payak, okay, which is about the faction of the Eastern Tigers, but really the faction of the 2nd Division, okay, the 2nd Infantry Division. Now, Prawit did serve in the Queen's Guard. The Queen's Guard is the faction of the 21 Regiment, Infantry Regiment. The commandant of that regiment is Siddiqui, right? But Prawit is not considered to really be part of it because he was shamefully forced out in 1981. He has since then though, Prayut and Anupong gave him an honorable membership in it. Okay. So what does that mean? Does it really matter? No, not necessarily matter. But it did help Anupong become the Papatabal. Why? Because Prem Tinasulanon griet Prawit. Because Prawit supported the coup against Prem in 81 and 1985. Okay? So Anupong became the army commander. And what's interesting also about Anupong Majak Rundiogan of Taksin Chinawat from the pre-cadet academy. Okay. So is that a betrayal? I don't know. Maybe somebody up here wanted Anupong to do that. All right. And Prayut was been wrong calling Anupong. So, Prayut and Anupong could rise together. Prayut then becomes the Pabaltabal in 2010. I love these. This cartoon from, I think it might be Matichon, I don't know. So what we see here is civil-military relations. All examples with different prime ministers of civil-military relations. Kwam Sampan, Ponlalun, Kaptahan. And first, we have Samak. Okay? Samak is doing an arm wrestling match. I suppose, I don't know which army commander that is. Looks like Sonti, but Sonti was not the army commander at that point. Anyway, Samak loses, of course. And here, again, we have the next, Somchai Wongsawat. And this is definitely Anupong Paljinda, rattling the Somchai. And what the most interesting cartoon, I think, is this one. This is the military placing the chair of the prime minister under Apisit, who's like a Pinocchio. Okay, and what's funny, Sing Tipom Kewab Manason Jagilgap cartoon, is that an even cartoon Nung Pi gone Apisit bin Nayot. And this is what happened. Okay?
If you look at the evidence, okay, there were a group of people, very powerful people, that came together, Privy Council, military, that helped Apisit come to power. And finally, Ani cry, Ung Ing, Yingluck. Okay, Yingluck, Niobai Kong Yingluck toward the military. Appeasement, maybe, right? Says, okay. So maybe that was not successful. And in fact, Yingluck and Prayut was no Romeo and Juliet. Okay? If you remember, Takun Jamdai in 2014, so many demonstrations. The Kopapasa, the Sutep, and all of the Batuang. And then Prayut, he said, I have a special solution to this problem, but I cannot tell you. I have a special solution. But we all know what his solution was. And this was in Duan Mina of 2014. And in fact, then, what happened recently? Yet another coup. Okay, which is number 14. May of 2014, yet another coup. Okay. And I would say that this coup was much more of a military coup than Song Ha Si Gao. Song Ha Si Gao, it was really more directed through Prim. Songs and Song Ha Hajed, Ratabrahan, Song Ha Hajed. Prim is Ga Mak Mak, okay? I don't think he had so much power, okay? But there were some who did have power. Mi kon nung ti ben pu nam kong faction my gong top faction young tuk my. And the leader of that faction was Apirat Kong Songpong. And the thing is, what's interesting is that during this period, you have to think about the factions in the military. The faction. All right? So, ตั้งแต่อนุพงศ์กลายเป็นปปตบ in 2550, the faction of Buddha Payak ควบคุมทุกอย่างในกองทัพ But, in 2557 ทหารที่อยู่ใน faction อื่นเขาเบื่อแล้วเขาไม่อยากจะให้ faction อื่นควบคุมทุกอย่าง It's kind of what happened in 2516 with Grit Sivada เขาเบื่อไม่ยุติธรรมว่าถนอมกับพระพักตร์ควบคุมทุกอย่าง So here we go again อีกครั้งหนึ่ง Now we have 3 คนที่ควบคุมทุกอย่าง faction อันหนึ่งที่ควบคุมทุกอย่าง It's the faction of Buddha Payak. I mean, I พูดว่า Buddha Payak เพราะว่าจริงๆแล้วเป็น faction of ทหารสุรชนีภายใน faction Buddha Payak. Okay? And so, there was another faction, Wong Taiwan. Faction Wong Taiwan. Okay? Which translates as royal progeny. But Wong Taiwan been faction Gao Tisud. Okay? Tipateta. It's also the faction that Thaksin was able to weaken when Thaksin bin Nayok.
But beginning with after the coup of 2014 coup, Prim เทนสุรนนท์เขาอยากจะมีรัฐประหารแต่ว่าประยุทธ์ไม่พร้อมคนที่อยากจะนำรัฐประหารเป็นอภิรัตน์ของสมพงษ์ Okay, and then ในที่สุดประยุทธ์ said, okay, I'll just lead this. And he did. Okay, he did lead the coup. And the result was, we understand, mi Kosocho, and we see the military rule. Military rule in Thailand for the next 5 years. อีก5 ปีในกองทัพมีรัฐบาลทหาร Okay, รัฐบาลทหาร But สิ่งที่น่าสนใจเป็นว่าประยุทธ์เกษียณเขาต้นเกษียณ in 2558 and his associate Udom Det Sitabutเป็นผบ.ตบ. Who is Udom Det? Udom Det เป็นใคร? Well, Udom Det is from Udom Det มาจากครอบครัวทหารครอบครัวสูง elite family. Okay. ประยุทธ์ไม่ใช่ elite นะเขาไม่ใช่มาจากครอบครัว elite อันนี้เหตุผลเขาแต่งงานกับคุณหญิงนรพร Okay, he married into the elite ไม่ใช่อุดมเดช but อุดมเดชเป็นผบ.ตบ. 1 ปีอย่างเดียว because เขาต้นเกษียณ and then the อิทธิพล of ประวิตรวงษ์สุวรรณสูงขึ้น and ธีรชัยนักวณิชที่เคยขับรถจีบสำหรับประวิตรกลายเป็นผบ.ตบ. So we see these different sub-factions within the military. Within the Buddhapa Payak,มี sub-faction. And it's here the beginning of problems between Prayut and Prawit. It's here the beginnings of problems between Prayut and Prawit. In fact, you may even think that the problems could have started actually when Prawit supported the coup of 1981, and Anupong and Prayut did not support that coup. Okay. Now, in 2016, we know that เสียชีวิตใช่ไหม2,561 is that no is it 2016 59 okay 2559 passed away. It's important for the military สำคัญสำหรับกองทัพสำคัญมากเพราะว่า it's the end of the power of Buddhapa Payak. The next Pabal is Chalamchai Sittisat, who is from the Special Forces faction. Special Forces is the faction of Surayut Chulanon and Sonti Bunirataglin. And that's important. And it indicates the power of a new number one. Chalamchai, after Chalamchai, then we see Apirat, Kong Sompong, Glai Ben Pabatabo, Apirat.
And so finally ในที่สุด we begin to see we begin to see Wong Taiwan coming back. Apirat is Wong Taiwan. Who is Apirat? He ออกกำลังกายมากกว่าผมแน่นอน Okay, Apirat เป็นลูกชายของ Yes, exactly. Sunton Kong Songpong. And the Kong Songpong family has been successful recently because the story is that Sunton did work with the son of somebody to help him learn how to fly things. Okay? So there was a closeness between this Kong Songpong family and the current number one. And in fact, after Apirat Kasian Leo, the next Dr.Paul is Narongpan, Jit out there. And Narongpong is from Wong Taiwan. But let's back up. Let's not toy it. So we have the Wong Taiwan faction. We have the Buddha Payak faction. Ti Painai is the Tahan Surachani. Okay. So it's like faction. Okay. In 2018, that's Song Ha Hok Nung, 2018, this traditional institution tried to create its own faction called the Kaudang. Faction Kaudang. And basically, yes, it's a white shirt with a red thing. That's all it is right now. It's more than that. Okay. It's a bunch of trainings that you go to. You train specially. You have to get an invitation. Don't me Nang Su Chun. You can't just say, okay, Pomjana, my dad. Okay. But only the Tahan Ti Tug Luak Doi Ani Mi Okad Kun Bai. But what about all the other soldiers? Well, we call them Tahan Kyo. So we have the Tahan Kaudang and the Tahan Ka Kyo. Okay? Wow. So this is going on. But the problem is, okay, if the traditional institution creates all of these faction called the Kaudang faction, okay, Rao Chun, Tahan Bangkon, Kaunai faction Kaudang, that was Jing Jing Leo, Rao Ruwa, Kon Tiu Nai Kaudang, Kuyu faction Un, Kuyu faction Un. Prochanan, Mi Panhawa subfaction. So, Kon Tiu Kaudang, Achaben Kaudang, that been subfaction Wong Taiwan and subfaction Buddha Papayak. You can't stop it. Okay. It's not going to end. Okay. So, meanwhile, what happened to Prayut? Miyarai God Kunka Prayut. Well, Prayut, he went through a metamorphosis. I don't know if you've read the Metamorphosis, famous work on changes, but at first, Tirak Prayut was very angry. And then later, he's the nice, happy, Lum Tu, right? Okay. What? Is that the same person?
Well, it's hard to say, but we do know. So the National Council for Peace and Order, the Kosocho, engaged in attitude adjustment. Praptasanakadi. There were military courts. Section 44, don't forget that. Okay. And of course, the 2017 Constitution. That's a wonderful constitution for the military, by the way. And I call it the red rimization. I coined that term. Red rimization, the Kaudangization of senior Thai military officers. So even though there were previous factions, Wong Taiwan, Buddha Papayak, Special Forces, Black Panthers, Special Forces is Muagdang, right? And then Black Panthers, okay? And there is your Kaudang. You can have a white, yeah, okay. There have been demands for military reform in Thailand. And this is many years ago now, beginning with mi pak kan meung ti yakจะปฏิรูปกองทัพ Okay. เพื่อไทยก้าวไกลที่เคยเป็นอนาคตใหม่ที่ตอนนี้เป็นพรรคประชาชน Okay. These more progressive parties have looked for changes. Okay. Problems with conscription. Okay. Problems with an overly high military budget. Okay. Problems with military land. ทำไมทหารต้องมีที่ดินมากๆ and so many other issues. Okay. So at this meeting, this was General Pongsakorn of the Anakot Mai, and Kauyak Batirup Gongtap, and he's a former senior military. But here we have General. Well, this is the Luke Chai of General Suchenda, and เขาบอกว่าไม่ต้องคิดเกี่ยวกับปฏิรูปทหารปฏิรูปทหารได้ We can do it ourselves. I don't know. Now in 2019, 2562 Pak Palang Pracharat came to power. And actually, this Palang Pracharat Majak Nai. If you look carefully, if you go back into the history, a general told me, in fact, that the Garamana created Palang Pracharat from the Palang Pracharat policies of the Kosocho. Okay? To give special welfare to villagers, and then name it after the party. And in fact, there are many retired soldiers who are in this party. And so what I like to say is, Pak Palang Pracharat bin sing ti rao riyekwa Trojan horse. Bin Trojan horse. Takun kei on the Iliad of Homer. Troy, Trojan horse, the horse that comes as a gift of the Greeks to the Trojans. And inside the horse are the Greeks that are hiding. And the Trojans accept it and open up the gates and let the horse enter. And then at night, the Greeks come out and destroy the city. So if you say that a Pakan Muang is a Trojan horse, it means it's secretly a krungma of a non-democratic force. Okay? And in Thailand, there have been many Pakan Muang that were born from the military.
Chat Thai, for example, was born from military faction, right? Many parties, and Tanom, Kittigajon, and Prapat created I think it's called the Saha Prachatipadai Party, the Samakitam Party of Suchinda, and Palang Pracharat. There's others. But usually, the problem with the Banha, with the Pak Ganmung Gut Jak Tahan, is Pak Babni Mai Mi Chi Wit Yao. Okay? Maybe one or two terms. And if Takao Yang Mi Chi Wit Yao, maybe it's Itipon will lot long. Okay? Like look at Palang Pracharat now. It's going down. Okay? Chat Thai. Now it's called Chat Thai Patana. Mi Itipon Noi. Okay? But at least at that time, they were happy. Prayut and Prawit. But then later they were not happy. Okay? Ani cry. Tamanat, he's happy, maybe, if he gets a portfolio. Okay. So, Apirat Utinai Thani. Apirat is a vice head of the royal household. I'll say it all in English. Okay? And the royal household, the head of the royal household, Sadit Pong Sukwimon, is, you could argue, he's military too. Air Chief Marshal. Okay? And then there's also in Thailand today a Capital Security Command, which is led by a man named Dr.Paul. In fact, you could argue that today the Puridet and the Sukwimon families have a lot of power. So after 2023, the election saw the new Nayok Seta Tawisen. ขอโทษผมเขียน PowerPoint ก่อนอาทิตย์ที่แล้ว And the first elected civilian defense minister ที่ไม่ใช่นายก Sutin Klang Sang. Okay? So, you know, maybe civilian control is getting better in Thailand. Maybe. Maybe not. Okay? Actually, the Pheu Thai government, as we know, is a centrist government working with the royalists and against the Gaoklai and against the the Pak Prachachon. So what is it like, Thailand's military in 2024? Okay, so here we go. Who is the Papasasal? On the far left, it is General Songwit Nunpakdi. Okay, now the Papasasal ไม่มีอิทธิพลมากมีอิทธิพลน้อยอันนี้ไม่เหมือนประเทศอื่น Right? Usually in countries, the supreme commander has the most power. Not in Thailand, as you know. Okay? It's interesting too, though. The Songwit Majak Krapklua elite family of the military. Okay? Paul Kalben Krai. Isarapong Nunpakdi. Ti Kei Tamgan Kap Sunton Kong Sompong. In the coup of 1991, right? It's like a circle. Okay? The Songwit doesn't have that much power. Cry me Itipon. Kon Tabai
is the army commander, Pabaltaba Jadun Chai Hin Tao. Yes, he has the power. Jadun Chai Hin Tao. Jadun Chai Hin Tao Ben Krai. Actually, Jadun Chai is from the Tahan Surachani of the Buddhapa Payak faction. Before Prayut stepped down as the Nayok, he appointed Jadun Chai as the Pabaltaba. And so, you could argue that Buddhapa Payak has come back under Prayut. All right? But, of course, Jadun Chai Tonkasian in October. So all of the different political groups are trying to compete for who is going to be the next Pabaltaba. Okay? Also, the Navy commander has to retire in October. The Air Force commander has 2 more years. Okay? The permanent Minister of Defense is an ally of Prawit Wongsawan. He retires in 2025. Here is the competition for the Army commander. These 3 men. First, General Tarapong Malakam. I need cry. Well, he is close to Prawit Wongsawan. แต่เขาไม่เคยเป็น the Pabaltaba of the Metap Nung. You kind of have to be the commander of the Metap Nung to be the army commander. Not always. Chulam Chai Siddhisat might have been. Suriyut Chulanon might have been. But usually, I mean, come on. Usually you have to be the Metap. Okay? And then, oh, by the way, so if this man, Ta Samutwa, Tarapong, Lai Bin, the Pabaltaba, Kaujakasian, Ig Song Bei. And now, over on this side, General Ukrit Buntanon. Ukrit Buntanon. Okay? Now, General Ukrit was able to rise into power because he was a consensus candidate, Kajame consensus. He was just moving up. And he's actually from the Kaw Keel faction, my Chai Kaw Dang. Okay. He is a person who's very good bureaucratically, but mi lai kon bagwa kao mai mi bara mi mak. But Caucasian Ig Song Bei. Now, Krai Gamlang Chia Ukrit. Well, Sutin, Klang Seng. Why would the Puatai government cheer Ukrit? Because he's not considered a strong potential army commander. Also, he's not supported by Prawit Wongsawan. Tarapong is supported by Prawit, and Prawit and Thaksin don't get along. The third person, Konti Sam, is General Panat. General Panat is considered close to the traditional institution. He also retires Ig Sampi Gasian. 24, 5, 6, yeah, Ig Sampi. Okay. He is considered close to somewhere up there. The only problem with General Panat, Tani Kalbin Se Atikan. So the problem is, usually, Bokatit, Se Atikan, Jamai Klaipin, Pabaltaba, he might be wrong first and then jump up to be Pabaltaba. Okay? But
Anything's possible. Okay. So, I would argue that he doesn't have a chance because he's close to Prawit. Oh, by the way, Panat, he was the commander of the 1st Army Region. Ukrit was never the commander. I think there's going to be one of two things happen. Either Ukrit becomes Army commander for 1 year, and then he moves up to be Supreme Commander because Songwit retires, or Panat will become the Army commander for 3 years straight. In which case, Panat is considered to be sort of a gruff person in terms of similar to Prayut. More of a coup maker. Scenarios of a possible military coup against, excuse me, Ung Ing, Machai Seta, bye bye Leo. Well, I think this is the least likely, but I had to put it in. Defense Minister Sutin clashes with Army Commander General. I don't think that there will be that big of a problem. Actually, if you look at the relations between Seta and the Army commanders, they're pretty good generally. Right now, the Army has been very upset at Thaksin going into Myanmar and negotiating personally with Burmese groups and not telling the Army about it. Okay. Chakrapol Penke even boasted about it on Facebook. I don't think this could lead to a coup, though. That's kind of fun. Second, a pardoned Thaksin, and yes, he's been pardoned, personally irritates the aristocracy. If you can read through the lines, personally irritates that, then there can be a coup. Yes. And finally, at least I was predicting here. See, I did not say Pak Pachachon, but I knew it. Move Forward Party or its reincarnation, Pak Pachachon, wins a landslide election. Kauchai landslide election, man. So supposing Tasamutwa, Pak Pachachon, Chanat, and it's huge, then there could be fear. And fear can lead to Ratabrahan. Why? This could be a question you might have. Why is the military sonjai to intervene in politics? Well, the basic reason is because the military is a leading stakeholder, right? But there's 4 other important reasons. Headpon see headpon. No. The military sees itself as the guardian of the traditional institution. Okay? And so if there's a problem and the military thinks that the traditional institution needs guarding, then there can be a coup. Number 2, for any of you who understand the Titsadi, the social construction, okay, the idea of the perceptions over time and identity over time, okay, how many coups have there been? 14. How many coup attempts? More than 14, maybe twice that many. A military that is used to coupping constantly is likely to coup another time because it's used to it. Okay? And as such, the military sees that it does have the right to intervene. And in the past, the military was the dominant institution in Thailand, like during Sarit. Okay. Number 3, political power interests. Okay.
The military has political power interests. They like power. They want power. Number 4, and finally, the military has khaki capital economic interests. So this is what I would say in terms of that. I hope you like my slides. Wang Wa Kun Chob slides. I've actually come to the end of my talk. ขอบคุณอาจารย์พอมากนะครับสำหรับการนำเสนอนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อหนังสือได้นะครับ ผมคงไม่สรุปทุกรายละเอียดนะครับอาจจะเอาเป็นประเด็นหลักๆนะครับอันแรกนะครับก็ที่อาจารย์พอพูดมาคือประวัติศาสตร์หมดเลยเพราะนั้นจะมีตัวละครเยอะมากนะครับตัวละครในอดีตเยอะมากรวมถึงในปัจจุบันด้วยนะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ได้ศึกษาตัวโครงสร้างหรือว่าการจัดโครงสร้างกองทัพนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเล่มนี้ศึกษาอะไร2นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อหนังสือเนี่ย Praetorian Kingdomคำนี้มีความหมายนะฮะคำนี้คือเป็นคำที่จำกัดความให้คุณลักษณะว่ากองทัพสามารถเข้ามามีบทบาทในทางการเมืองได้ยังไงในประเทศไทยความหมายของมันก็คือว่า Praetorian เนี่ยก็คือตัวกองกำลังที่อารักขาจักรพรรดิโรมันและในประวัติศาสตร์โรมันเนี่ยหลายกรณีนะครับที่ตัวกองกำลังที่อารักขาจักรพรรดิเนี่ยมีอำนาจเหนือจักรพรรดิไม่ต้องพูดถึงสถาบันการเมืองอื่นในโรมเพราะนั้นจากคุณลักษณะดังกล่าวเนี่ยอาจารย์พอเอามาใช้กับกองทัพไทยเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับสถาบันนะครับว่าบทบาทของกองทัพคืออะไรนะครับแล้วเชื่อมโยงกับสถาบันยังไงนะครับเพราะนั้นถ้าเข้าใจในคอนเซปต์เรื่อง Praetorian เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาอาจารย์พอไม่ใช่คนแรกที่หยิบมาใช้นะครับมีนักวิชาการหยิบมาใช้เนี่ยทศวรรษที่ 1960แต่การเอามาใช้เป็นตัวเปรียบเปรยเป็นภาพสะท้อนเนี่ยอย่างจริงๆจังๆก็ต้องบอกว่าอาจารย์พอก็เป็นคนแรกๆที่หยิบมาใช้นะครับต่อมานะครับสะท้อนจากชื่อก็คือกองทัพเนี่ยมีบทบาทสำคัญในทางการเมืองไทยนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตัวแสดงที่มีอำนาจมากที่สุดตลอดเวลาเพราะมันขึ้นลงนะฮะเท่าที่ฟังจากอาจารย์พอมันจะเห็นว่ามีพีเรียดที่ขึ้นสูงปี๊ดเลยแล้วมีพีเรียดที่ลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะครับว่ามี military matter นี่คือกองทัพเนี่ยสำคัญแต่ว่าไม่จำเป็นว่าต้องมีบทบาทมากที่สุดหรือสำคัญมากที่สุดในทุกๆช่วงเวลานะครับอาจารย์พอก็ให้ตัวเลขมานะครับคือ14ครั้งนะครับที่มีการรัฐประหารสำเร็จแต่ว่ามีความพยายามรัฐประหารที่ไม่สำเร็จอีกเยอะกว่านั้นอีกนะครับทีนี้ย้อนกลับไปสู่จุดตั้งต้นของการก่อตั้งกองทัพสมัยใหม่คือปี1852นะครับก็คือตั้งขึ้นมาโดยสถาบันกษัตริย์นั่นแหละนะครับก็เพื่อที่จะดูแลนะครับรัฐชาติที่เกิดขึ้นมาใหม่รวมถึงดูแลสถาบันด้วยนะครับแล้วก็เอาจริงๆมันมีความพยายามในการยึดอำนาจที่พวกส่วนมากคนส่วนมากไม่ค่อยรู้ในยุคสมบูรณาญาสิทธิ์อาจารย์พอชี้ให้เห็นอย่างน้อย3ครั้งนะครับแต่ว่า3ครั้งนี้คือล้มเหลวนะครับจนมาสำเร็จเนี่ยในปี1932นะครับซึ่งอาจารย์พอบอกว่ามันคือการยึดอำนาจไม่ใช่ปฏิวัติคูไม่ใช่ revolution นะครับแล้วเหตุการณ์นี้แหละก็ทำให้ตัวกองทัพเนี่ยยิ่งมีบทบาทมากขึ้นนะครับมีบทบาทมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นอาจารย์พอก็ไล่พีเรียดไทม์ไลน์ช่วงเวลาต่างๆหลัง2475เนี่ยเป็นต้นมานะครับ
รวมถึงความพยายามในการยึดอำนาจของฝั่งขั้วอำนาจเก่านะครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดทุกอันนะครับเพราะว่ารายละเอียดจะค่อนข้างจะเยอะแต่อันหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าตัวแสดงหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในสมการอำนาจของการเมืองไทยเนี่ยนะครับอันหนึ่งในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ก็คือประเทศบ้านเกิดของอาจารย์พอลนั่นเองนะครับโดยมีองค์กรหลักๆคือ OSS หรือว่าบรรพบุรุษของ CIA ในยุคปัจจุบันนะครับที่หลังจากยุคโควอร์ตั้งแต่ยุคโควอร์เป็นต้นมาสงครามเย็นเป็นต้นมาอเมริกาได้เข้ามามีบทบาทในการเมืองไทยโดยเฉพาะผ่านกองทัพมาโดยตลอดนะครับเริ่ม1940นะครับซึ่งมันมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นประชาธิปไตยเพราะกองทัพบทบาทดิ่งสุดสถาบันบทบาทดิ่งสุดแต่ว่ามีตัวแสดงลับอย่าง OSS เนี่ยนะครับที่เข้ามาแทรกแซงนะครับเพราะนั้นแต่วิธีการแทรกแซงในหลายกรณีแทรกแซงผ่านการอิงกับแฟคชั่นต่างๆแฟคชั่นหรือกลุ่มหรือมุ้งต่างๆในกองทัพจะเห็นได้นะครับในหลายช่วงเวลาเนี่ยนะครับที่อาจารย์พอใช้คำที่ฟังดูยากๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตะตะขี้นะครับก็คือรูปกครองโดย4คนนะครับ stratocracy รูโดย1คนนะครับหรือว่า diarchy ปกครองโดย2คนจะเห็นได้ว่ากองทัพไทยเนี่ยมันพูดง่ายมีแฟคชั่นอยู่ตลอดเวลาคืออย่าไปคิดว่ากองทัพเป็นก้อนกลุ่มก้อนอันหนึ่งอันเดียวกันที่สามารถปกครองครอบงำนะฮะหรือตอนนี้ต้องใช้คำศัพท์ว่าครอบครองเนี่ยนะครับได้โดยเบ็ดเสร็จไม่มีนะครับน้อยมากอาจจะมีช่วงเวลาที่ภายใต้จอมพลสฤษดิ์ช่วงเวลาเดียวนะครับที่โดยคนคนเดียวนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นตัวแสดงในกองทัพมักจะแตกออกเป็นกลุ่มก้อนและจะมีตัวแสดงลับอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนกลุ่มก้อนต่างๆเป็นระยะอาจารย์พอยังนำเสนอการตีความเหตุการณ์สำคัญนะครับอย่างเช่น14ตุลาหรือกระทั่ง6ตุลานะครับผ่านมุมมองของกองทัพรวมถึงตัวแสดงลับอย่างสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับว่าบางทีเราสามารถนำเสนอการตีความสาเหตุของเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยแบบใหม่ได้นะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับว่าเป็นยังไงแล้วเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับสมการอำนาจหรือว่าดุลอำนาจระหว่างกองทัพหรือกลุ่มก้อนต่างๆในกองทัพและสถาบันมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะฮะโดยในยุค1980เนี่ยสถาบันก็เริ่มมีบทบาทในสมการอำนาจมากกว่ากองทัพนะครับแต่ว่ายุค80ก็เป็นยุคที่มีความพยายามในการยึดอำนาจบ่อยครั้งมากแต่ล้มเหลวนะฮะแต่ล้มเหลวซึ่งความพยายามในการยึดอำนาจมันสะท้อนเห็นว่ากองทัพก็ยังมีแฟคชั่นอยู่มีกลุ่มก้อนมีมุ้งอยู่ในกองทัพนะครับยังไม่สามารถคุมได้เบ็ดเสร็จนะครับและต่อมาจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ1992นะครับเหตุการณ์นองเลือดเดือนพฤษภา2535เนี่ยนะครับก็ทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพดรอปลงในสายตาของประชาชนนะครับความชอบธรรมดรอปลงเพราะนั้นมันจะมีพีเรียดที่หายไปนะครับแต่ว่าหายไปไม่แปลว่าไม่มีบทบาทเลยนะครับอาจารย์พอลใช้ว่า guided democracy guide ชี้นำเป็นประชาธิปไตยที่มีผู้ชี้นำอยู่ข้างหลังแต่ไม่ได้ออกมาฉากหน้านะครับจนอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญคือการขึ้นมาสู่อำนาจของทักษิณชินวัตรนะครับอันนี้ก็จะมีการสั่นคลอนนะครับเหล่าชนชั้นนำต่างๆพอสมควรนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีก็จะมีการยึดอำนาจอีก2 ครั้ง
นะครับตามมาอีก2 ครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่พวกคุณก็อยู่ในเหตุการณ์ร่วมสมัยกับพวกคุณนะครับก็คือการขึ้นสู่อำนาจของประยุทธ์นะครับประวิตรซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันจะมีบางแฟคชั่นที่จะคุมได้เบ็ดเสร็จแต่จริงๆแล้วอาจารย์พอลกำลังชี้เห็นว่ามันคุมได้ในช่วงเวลาหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วสมการอำนาจมันพอคุมเบ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีกลุ่มก้อนที่ไม่พอใจนะครับที่อาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์มากเท่าที่ควรก็เริ่มรวมกลุ่มกันนะครับเราจะเห็นว่าพออาจารย์พอพูดไปเรื่อยๆประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะเห็นว่าแพทเทิร์นในอดีตของประวัติศาสตร์เนี่ยมันซ้ำรอยเดิมนะครับมันซ้ำรอยเดิมแต่สุดท้ายประเด็นสำคัญก็คือว่ากองทัพยังเป็นตัวแสดงที่สำคัญในการเมืองไทยที่เราไม่สามารถตัดออกจากสมการการเมืองได้เลยนะครับผมสรุปคร่าวๆไปประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นช่วงเวลาของคำถามนะครับอันนี้เปิดกว้างสำหรับคำถามจากทางบ้านด้วยนะครับออนไลน์ด้วยนะครับใครมีคำถามชูมือได้เลยนะครับจะเป็นไทยเป็นอังกฤษได้หมดนะครับขอแนะนำตัวก่อนนะครับเป็นไทยเดี๋ยวผมช่วยแปลให้นะครับเป็นอังกฤษก็ตามสบายได้เลยนะครับถ้ามีคำถามจากทางออนไลน์ก็รบกวนคุณเก่งด้วยนะครับ So if while waiting for the question from the floor maybe asking you first so in your opinion what is like the critical juncture in terms of like the affecting the military ascendance so in your opinion what is the most like important critical juncture Thank you for the question. The critical juncture was June 24th, 1932. Song Si Jet Ha was the critical juncture because the critical juncture was the end of absolute monarchy and the rise of the military. And the military never has diminished in power since 1932. Another smaller juncture, which I wouldn't say was a critical juncture, was Songpanharoi because that is when Prem Tinasulanone came to power and he was able to bring about the partnership between military and monarchy. But the monarchy was the majority, was the senior partner. So the critical juncture was 1932. So they asked about the role of the U.S. Foreign policy regarding the Thai politics. So are there like any change? I think that they want to know about like first the history of the Thai-U.S. relation, and then the situation right now. Thank you for the question. So the history, if we look back, I mean, I want to give you a more limited answer because I could talk forever. I mean, the beginning of relations is in 1833, but really the first relations were more in terms of supporting U.S. missionaries in Siam, and then trade. But what the United States became much more interested in was intervening in Thailand because of the Cold War.
and it was Cold War fears from 1947 until until probably the Prim government. After the end of the Cold War, the United States wasn't interested in considering Thailand for huge security concerns. But since the rise of the new Cold War between China and the United States, there are fears in Washington that maybe Thailand might tilt toward China. So you never know what could happen in the future. But certainly after 1991, the end of the Cold War, United States interests in maybe interfering in Thailand, it stopped. คร่าวๆนะครับก็คือคำถามแรกก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ทำให้ทหารเข้ามามีบทบาทในทางการเมืองไทยนะครับก็คือ2475นะครับ1932นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วบทบาทของทหารไม่ได้ลดลงและเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทหารเข้ามามีบทบาทหลังจากนั้นก็อาจจะมีขึ้นลงนะครับแต่ก็ไม่ได้หายไปนะครับและจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งนึงคือ1980นะครับซึ่งเป็นยุคของพลเอกเปรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่เกี่ยวข้องกับแง่มุมของสมดุลอำนาจระหว่างกองทัพและก็สถาบันนะครับอันนี้คือคำถามที่1นะครับส่วนคำถามที่2นะครับมีคำถามเป็นทางบ้านในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอเมริกานะครับก็จุดหักเหสำคัญก็คือสงครามเย็นนะครับ1947นะครับที่อเมริกาหวาดกลัวภัยคอมมิวนิสต์นะครับก็เลยเริ่มเข้ามาแทรกแซงในทางการเมืองนะครับแต่ว่าหลังยุคสงครามเย็นเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยนะครับอเมริกาก็เริ่มไม่ได้ให้ความสนใจกับประเทศไทยและภูมิภาคนี้สักเท่าไหร่นักแต่อาจารย์พอกำลังจะบอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะเกิด New Cold War หรือว่าสงครามเย็นใหม่ซึ่งด้วยความหวาดกลัวว่าเราอาจจะเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกาอาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาเริ่มเข้ามาแทรกแซงหรือเริ่มคิดที่จะเข้ามามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับในห้องมีคำถามนิดนึงไหมฮะถามเป็นภาษาอังกฤษเลยOkay, thank you. First of all, thank you for your wonderful speech. And I am Kankanong Imlo. I'm Dream from a third-year student of political science. And my question is quite simple, but I want to know that what was the turning point that made you become interested in ministry in Thailand? Because we are a student, and we have to find some point that we have to interest for. So I want to know what made you be you today. Thank you for the question. I became interested in the military because I was writing my dissertation about political parties, and I was looking at the history of political parties, and I noticed a lot of them began with military, and there were many military involved with parties. So I was like, why is that? So then I started looking again and again at the military in Thailand. I found it very interesting, and so that's where it comes out of. I was interested in studying democracy and political parties, and I end up seeing military. Thanks. อาจารย์พอทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมืองนะครับแต่ว่าเวลาทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับพรรคการเมืองคุณจะเห็นได้ว่าในหลายยุคหลายสมัยหรือแทบจะทุกยุคทุกสมัยเลยพรรคการเมืองมักจะมีบทหลังพักเบื้องหลังพักการเมืองมักจะมีบทบาทของกองทัพอยู่ตลอดเวลาอันนั้นก็คือจุดตั้งต้นนะครับแล้วโอเคหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนในช่วงประมาณ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ออกมาเป็นผลงานหนังสือ4 เล่มแล้วบทความอีกนับไม่ถ้วนนะครับเกี่ยวกับเรื่องกองทัพนะครับทุกคำถามมีคะแนนนะครับ
เชิญเลยครับในฟลอร์มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับถามเป็นภาษาไทยก็ได้นะ because she asked ทำไมประเทศไทยทำไมผมสนใจประเทศเพราะว่าผมเป็นอาสาสมัครหน่วยสันติภาพที่ประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยตั้งแต่ 2536 แล้วประสบการณ์ผมเห็นประเทศไทยไม่ได้เห็นประเทศอื่นแล้วไปเขียนวิทยานิพนธ์มาเรียนปริญญาเอกเป็นเกี่ยวกับ faction พรรคการเมืองในประเทศไทยอันนี้เหตุผลตอนเป็นประเทศไทยแต่ว่าเมื่อผมเขียนกับอาจารย์พิเศษเกี่ยวกับ khaki capital we เปรียบเทียบกับหลายประเทศso ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวจริงๆอาจารย์พอลเริ่มสนใจกลุ่มก้อนหรือว่ามุ้งในพรรคการเมืองนะครับแต่ตอนนี้กลับกลายมาสนใจกลุ่มก้อนใน faction in military นะครับก็คือ the same thing เปลี่ยนประเภทของมุ้งเชิญเลยครับปีหนึ่งถามได้นะครับอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกองทัพหรือว่าการเมืองไทยถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับโอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะฮะมีไหมครับออนไลน์ไม่มีนะครับโอเคตอนนี้ก็กี่โมงแล้ว3 โมงจะครึ่งแล้วนะครับโอเคถ้าไม่มีคำถามนะครับผมคิดว่าก็น่าจะถึงแก่เวลาแล้วนะครับที่ผ่านมาอาจารย์พอก็สปอยเนื้อหาในหนังสือของอาจารย์เยอะมากนะครับพูดได้ง่ายนะครับผมพูดสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณอยากเรียนรู้การเมืองไทยการเมืองการปกครองไทยหนังสือเกี่ยวกับการเมืองการปกครองไทยในแง่มุมที่ไม่ใช่ศึกษาประวัติศาสตร์แบบรัฐมนตรีนายกคนนี้ช่วงนี้ในอีกแง่มุมหนึ่งผ่านมุมมองของกองทัพผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้นั่นแหละจะตอบโจทย์ความอยากรู้อยากเห็นในการเมืองไทยได้นะครับ700 กว่าหน้านะครับลงทุนลงแรงกับเรื่องนี้ไปเยอะมากนะครับไปขุดเอกสารไปตามสัมภาษณ์คนนะครับอาจารย์พอแม่นมากนะครับในเรื่องชื่อคนในเรื่องช่วงเวลาว่าขึ้นสู่อำนาจยุคไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการศึกษาการเมืองไทยนะครับผ่านแง่มุมใหม่ๆนะครับโอเคนะครับก็ถ้าไม่มีครับก็ฝากลิงก์นะครับสั่งซื้อหนังสือพรีออเดอร์นะครับแล้วถ้านิสิตมน.ท่านใดซื้อนะครับก็สามารถมาขอลายเซ็นอาจารย์พอได้นะครับ so do you know how much like does it actually I don't know how much but if I can make it cheaper I will or if I can find you a free way to get it I would but I'll know next week how much ตอนนี้ยังไม่รู้ราคานะครับแต่ปกติ ISEAS ไม่น่าจะขายแพงเท่าไหร่นะครับก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่ซื้อได้นะครับก็ถ้าท่านใดสนใจลองติดตามดูได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของคณะสังคมศาสตร์นะครับ Yeah I think so yeah โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดตามอีเวนต์ต่อไปนะครับของการเปิดตัวหนังสือนะครับที่ผลิตโดยคณาจารย์คณะสังคมศาสตร์นะครับได้อย่างต่อเนื่องและ
แต่เราสัญญานะครับปีหน้าเราสองคนจะมานั่งตรงนี้อีกแน่นอนนะครับในหนังสือเล่มใหม่อีกเล่มหนึ่งที่ผมกับอาจารย์พอลจะออกด้วยกันนะครับโอเคนะครับครับผมขอบคุณดร. Paul Wesley Chambers นะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิธิเนื่องจำนงครับขอเสียงตบมือให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับPraetorian Kingdoms A History of Military นะครับ Ascendancy in Thailand นะครับซึ่งมีกำลังจะวางจำหน่ายนะครับท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปกดลิงก์ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของคณะสังคมศาสตร์ได้นะครับแล้วก็สั่งจองก่อนนะฮะเพราะว่ายังไม่ออกนะครับแต่ว่าใกล้ๆจะออกแล้วล่ะครับและในส่วนของราคาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของคณะสังคมศาสตร์นะครับวันนี้ขอบคุณนิสิตนะครับขอบคุณคณาจารย์ที่มาร่วมฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับพบกันใหม่กับการอ่านเปิดโลกครั้งหน้าครั้งที่ 9 ครับวันนี้สวัสดีครับ